yang hor phai wngsu. Yang boyang ni hor phai khe ani mukha khambai kha. Na to mas khani rogo baksa gate ni aswk no kaliya. Tini chini 12 Ramchandraghat je ADC constituency ni bisingo khopjak, tini chini Poschim Gunjungari ADC village committee ni bisingo khopjak chini kami o, chini khorok brwi takhuk song nukhungo thanai election result ni pore samung sitra khainai rok phaiwi bongni rubber bagano soklang thangkha. Omo hai gotona belai kheno seleng maisa o amchai kwlaio. ADC constituency bising khe ani constituency kwlaio obo Ramchandraghat. Tei assembly hwnkhe to chini Kalampur Pramod Nagar, tabuk chini kwtal teisa elected wngjak chini Pinaki Das Chowdhury ni constituency kwlaio. O jaga o chini je election result ni pore chini takhuk songni je aswk sara bosor kosto khlai borok o rubber no swnamkha, torikha, bongni nukhungno hamnani bagwi borok onek hard work khlaikha. Phiyaba omo hai khoroksa property, khoroksani property no thangwi omo hai khe sogwi damage khaimani obo belai kheno sitra, omo chaya. Jesa party phano khlai tung, omo hai khe khlaimani chaya, tei hwnkhe chwng kwrwino gwnang khe swnamwi rohornani se, gwnangno teibo kuchuk khlaiwi, gwnang khlaiwi bini under o tongwi teibo kwbangma borok help manani se, phiyaba gwnang wngwi thangmano swkraiwi bono nosto khlaiwi bono damage khlainani ya. O uansukmano chwng change khaina nangnai. Haiphano jesa party phano khlai tung, ang amchai joto lukurokno request khlainai. Chwng tong kwchang tongnani nangnai, chwng hamjalai tongnani nangnai, thansa khe tongnani nangnai. Election thanai phainai, party thanai phainai, montri thanai phainai, abo kunu permanent ya. Phiyaba chini tong kwchang halok, chini takhuk bukhurokni halok le chwng permanent tongna nangnai. Chini ha le permanent tongna nangnai, chini rights le chwng chini yago manna nangnai. Obo se chini naharmung nangnai. Aboni bagwi tini o samung sitra khlainai rokno borokno bo ang o video ni bisingtwi request khlainai. Omo hai rok norok ta khlai lai jadi. Jesa nogo phano khoroksa nukhungo tongthokmung tubunani bagwi tei 10 jona nukhungno bwkha ta swbai lai jadi. Tei 10 jona nukhungno hor ta phnang lai jadi. Obo chaya. Chwng jotono kha baksa ma tongnai, thansa khe ma tongnai. Amchai develop khlaina bagwi, chini rights no phirok manani bagwi. Omsono request khlainai, amchai tong kwchang tongnani bagwi, joto thansa khe tongnani bagwi. Chwng party no torjaya, chwng jati no torjana nangnai. Total khorok bwswk nukhungni eba koi kani rok khamkhna? Total char poribar ni. Kabono chwng hapangni bwkhak teibo chwng request khlainai, bwskango borokno je damage wngmani chwng bahai khe borokno chubai man.